Já, ég bara kann ekki svona. Það gerir þetta lengi. Birgir, áfram með þetta! Byrja leikur á þessu. Það breyst afsökunar með bara. Beini. Líka bæta um mig. Skrifa inn í. 10. 10 each. 10. All till play. No, just 3. And then you. What is my locker? My locker. Já, hvað er Zoom? Það er takk í ofan á. Sér það? Sér það? Já. Já, þetta var annars.
Där har du med mina massor av inte blod. Och vad det gör du? Ska inte man mer skjuta dig?
Núna koma bara að skara. Svo þið sjóum ykkur hérna. Sjórið.
Hvað sagði þið? Hvað segir þið? Einhver sér vel það? Það yfir eitt núna? Á, það er það. Tilbúinir í dag, Káa. Pressa! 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 Pressa áfram!
Ja, är det någon för att packa av? Mä näin Turmuttuna äsken ja ajattelin käydä Bertian vaillaan ja ottaa yhdessä. Ger vad säga. Ger vad säga va. Men det måste det.
Vartungesta. Oletko ennen? Oletko sä ehkä tätä lautin varmaan, että videoilla? Ja Aukko saa, hän Steppo tuolla paino Fabio. Hän saa hänen, ja Peimillä torjutaan. Han får i slangen. Konni saa varin. Konni? Aukko eikä plakkina ja saa. Steppo tuossa hyvä, niin paino Fabio. Ja. Hann var að reyna að kalla eitthvað á Ísak en... Hann er örugglega ennþá að reyna að venjast gleraugunum. Hann er örugglega ennþá að reyna að venjast gleraugunum, sér hann. Hann er örugglega ennþá að reyna að venjast gleraugunum.
Pabbi.
Þú ert á öst, þú ert á
Alltaf, við erum að stoppa og svona. Það er bara stopp, ekki. Bara ég reyndi að sjá þetta mikið. Markmaðurinn glendi bara. Þetta er bolti. Ég var að sá það. Hæ? Ekki trúið það? Heyrðu, og ef þú fær boltanokakast, þá þýðir ekki þetta. Geta ekki líka. Nei, ég veit það.
Ó, er það fyrir mat? Já, kjúklingar.
mækin. Hvaða sirkus var þetta? Ísak Konni Kallgeri kallaði tvisvar á hann. Ísak heyrði ekki.
Ísak